tunia thusim hi tu tha adinga crime story ho adia top listed khat hi in athusima hin a first half langin thrilling thate azing in hi second half in main hero ro pat investigation abolin all in athu hung ki chi pe in climax a ilu tengule thuchi le ki hilna phata evet sawin hi he che thusim hi athum ke ya ngai dingin ka hin ti me bem tv video hin viewer hole family hona bonun chibai ka hin bole thusim ki patna hin medical college khat akimu in hichilaya hin photlot lovin Sophia kiti numei khat building chunga akona tol langa ahung khel hasu in athitai Sophia hi aloi ngai ta tara chule Sophia bf pa jong alung na hlein ahin del lut hontai sin chom ni som le ni li zo hung ki hongin zan pung som le ni vela alpha apartment na satya kiti pasal khat akimu in ama le ama ki that ding suicide ding ki go hin tua hi satya chunga hi ipithil so ham I het thina diwin nisagi masanga flashback achi kitai satya thu hi kisele ama hi bank employee khat anahi in anei nu dinga khut jem la sana bilba sana hi sana khut jem ho aga cho ho hin ahung do langa chun akar chu mi phalo ho khanin mi ahol nawa alung hangin ahin hlole akina do di chet honin hi akina povin hin la ada tha in anei te ina achi go in hi le lampika chun anei nu he lampi a akimu to pi in aman jong akipui pai tan hi jing kho anei nu birthday hi je achu sana khu jem hi ho thil ho aga cho dan hi kar sunga chu thil ala ho chu aga pi go na hi le a hol mo en kar nung lang avet le numei khat aning kon ka chun akisel hin mudo tai ama jong alung kham hle tai anung lang aga vet ki le numei nu chu ataw tho jeng in nei sei do hi in ti in a khut akil to jeng in hi satya in jong anei nu in langa atha in numei khat akar sunga umje chun lungdongin anei nu atha do zo chun kakile loi chel anga ye meeting kanin appointment jong tamta kani etin hi hinla apu pain he ja hi satya ko ma hin thil kha hin thum tan ama kar asit je chun manding in satya kar chu hin thum kho ten tan hi satya chu ati ja hle in numei asunga umnu chu ahin mu do kha diu cha ati ja di se ne hin apu pa to satya apartment lang ahung thong hongin apu pa en jong kara tu satya ahung tha apartment langa che a chu akar chu akile pui da na he satya chu alung khamna be che chen asang be che chen izi ine mati le numei asunga umnu chu apu pa en aga re a chu akipu mang ding da na ngai to hi hinla wang phat te in parking lot chun numei nu chu akumin ahung ki musa tai hetun satya in koine hi aka kar sunga na to ham kanei nu in e mudo le ep agel ding ham agan thei bangin neida than tai chu in numei nu hen kamin hi tara he ati in tara in ahi poiser mi phalo kon khanin e holo hi in heze achu kisel na dia mun ka hol le nakar chu akot ka kiloi hong kha in ka kisel hi ka ki pa wal jing nang zen hi chana he ka hoi da me ati hi satya in hinge che do jing tan kana to ding atam be se in kalungel akisu po ati pi tai live sunga chun satya alut zawin tara jong chu gang chelin ahung ki heng lut kinin hi chule sir lung sit ta in phat chom khat dia na ina ka hung thei ding ham ka phone jong switch off hin charging ka ki bol anga ye ati khit tai ange jing phana chun satya in jong a ina apui to thai charging port lai hun omi ki bol in lang na ho ding ho ki ho pi in lang kanei te in e hedo le ke dia boina lin ta hung so ding he tin chom khat zawin tara in afona chun mi aki ho pi in aki ho zo hana chun satya ko ma chun sir pung khat zo lang le ka guardian khat hungin tin e hung pui de hi chi chan ke ka adinga chu naruma ka thei ding ham hi chilaya hi ati le satya jong chu alung no mo the ta ne hi ano do tho in hi le numei nu chu che go tai he chun numei nu tara chu hung ke hin ka che nunga jing ni kho hi lo le ka thilong na mu khawa hi le ka thilo hi thi mo nang na chan ding he ti tai chutinga hi le kadin mun hi gang chela thusim ka sei thla thei lo hi a hi wanga boina ka nei hi ti pi in hi hejun satya in jong agel boi khe kitan ako lut kinin guest room langa a sa in anna ne di ham tia do le tara chun angai poi ati chu in ni thla langa short thim ta video conference ka nei diu hi in chika a chu na guardian ho ahung kha je nga hi le an zui jeng tan ke ko mang se ngai poi ji inem ti le press conference meeting kanei diu hi in ni hong su boi da jeng in ati tai
Satya jong chu video conference a anato khompi ho to ki hoin jing ka chun Satya jong alup na akonin athotan Satya chu tara chu a hin gel do in guest room lang agavet le om pui he chun Satya in agel da na he achi he tai agarjen hon ahung pui he tai etin he chipe laita chun apu pa anei nu pa chu ahung lunin a ina Satya hi kar chabi ahung pi gu dan he a kar la chu chabi ahung le pe hin hilai ta hi common room TV ho kom chakha chun a bek to adil sil amu in apu pa mu masanga chun gang chelin asel do tai he chun Satya jong alung the hle jing tan guest room langa achi kina tara agavet jong le amu pon abana toilet aga ave na hele tara thilong amu tai a ina nu mei thilong amu chu a ulchim awajeng tan he chun apu pa ko ma ahungin police ho ahung lut kinin neighbor hon thu hin pi dan wa he china hi mi kidel git ka za vetin chule routine check up hi informality adinga na ka hung to diu bo he tin permission akila tawin he checking achi zawin ima cha kamu po vetin akile do tawi he chun police on CCTV footage check dia security server room achi wa hile hard drive aki hal thatan he phat chom khat zawin Satya jong aloi ho khanin ki mu to pi dingin ahin kovin ama jong achi tan aloi pa hi police hall a khat chu an hi aloi pa hin nawang aphawal je nga hi na ina check up ka hong bol wa chu toilet na chi chu ki ka hi in ken thilong chu kamu do je anu hoi hi chule koi ham tia do a hi le Satya in athusim hon chu asei pia hi le police servicemen khat hin zala ka ki thopi na thei hi chan bo chu hi dead body hi dispose bol lang na su mang ding chi chu na bol do loi ding ati in EPT ham ke helwa chuti su mang jeng ding chuka gel thei poi atin anom him pui hinla police pa jong chu hitobang case a hin kisuna hi be in ke ho he police ka hiwin ka hasu ke ve ka sei banga chun a sel mang ding ngai to in lang ata sa hi asu mang ding ngai to in che tai lo chu lampi dang om pui a hi lowa hi le room sunga ka honga chu ke ka hi in toilet check chu ke yong ka boi ding a hi in sitting lan nang yong na boi tha ding a hi ATP tan lung no mo te ni ki khen hon tan hi Satya jong chu ai ina ahung ki le ki tan tara thilong chu bek len ta khana heng lunin asel mang ding dan angai tu tan he zan khang ahung hi phanin bek chu electric wire khana akhin hin parking lot chan chu all ta in a khai su tai parking mun chun car diki nunga aheng lunin asel dingin akholanga din akitol mang tan hinla lampi ka cha a car chu asikit tan hi zan khang kim lai chun mechanic a holin mun khat chun dukan kha go khat mechanic store khat ki mu in he cha pa chu ado a hile sir mechanic ho jong ache gam tawi chile dor ho jong ki kha gam ding tan ke a kha ge pen ka he ati hala Satya in nang be in ni hong vet pi in lung sit ta in tu zan zana ka kho ka thun ngai he arjen a hi ati he khol gam la ka che ding a hi in ka thun wa anga ye ati je a chu ada chamlo wa chu car chu aga vet pi a hile he mechanic pa chun car bonnet chu hangin avet le he car hi a fuel pipe a thau pipe hi aki a tan thu a hi a thau pipe hi a khel hoi lai la diham jing ka le bo ki mu de he je nim ti le dor ki kha gam tan koi ma chako ma imu lo diu he ke ko ma yong ki mu lo he ti pi tai jing ka bo hi thei ding he tan ama yong wang phat ta in e chi lai mu na chun local passenger van khat amu in hilaya chu back lane ta chu go ngin he passenger ato khom pi ho chu chula chun bura khat o min ama hin nunga mel hoi amu po chu line aga khet ji he van jong passenger adim phanin akitol do tawi lamkim apha wa chun van chu anga win cha donun akicholowe passenger hall a chu zukham khat jong omin hechipa hi nunga khat ko ma to hi je chun burapu jong chun ato ne ki khle pi ding ati le akina do hanin amuna ho to alung hangun aban banin akidel gamuwin Satya in jong zonin alon ji halloween aban sat do gama ven chu start a bol sa zam mangawa hi ahung ki tol phei kinwa hile abana lampi a to naw ven chu police check post a hamun license so avewin hile passenger vending a register lo hin private license zo hi je chun vena cc chun po thei lo diu hi tin bus ahung thlai khat anga win hi chi bus achun ato tawin he ven chu ahung ki tolin hi le ven chu bus a ko na hi Satya in aga amu hi in hi chun Satya in jong avet le a hi le ven chu anei pa ina lampika cha chu lamlen panga amun akinga amudo tan hi hi chi amu phanin Satya in jong bus chu akin thei lampangin a kham tai
van chu athim vet na hi le driver pu jong chun a van chu asop so ma hi le anung langa chu bek khat amudo in hi chi bek chu ga hona hi le tara thilong amutan akhut a hin mu phanin akichabe sen aking la jingin akinung ki ta ne he ama he van driver pu hi anu to ki wa hin nu cha khat bo hi honin hi ati za khe hlon tai driver pu hi anu in police head sa de he a hi lo wa hi le he chi thilong hi akitha chung changa he ni o de he ti le van driver pa jong chu ati za che chen hi ja hi a hi pu ye he nu police head sa sanga athilong he gang chela isu mang loi lo wa hi le police ki head sa jong le e ho e cho boi tho tho ding he e ni van driver mai in iti a witness iki khol tu thei ding ham kata san poi ati in hi chun thilong chu abek pumin akai kain akai phein mithi ki hal namuna bek pum chun a hal thatai satya jong a kholanga a ina achi in a i mutan hi ama he anu ko ma che wanga anu he acha thelo wheelchair a towa a hing mai hi in chule a in wa na tong nu mei khat hi ahungin ni ngai dam win in nei te aji chu ka hung ge jap na hi alo awmin lampia mithi a hal na wa a thilong mel het lo ho khanin a hal hi in a hi wangin a hal na wa chun ata sa akat thla chai lo yong awmin hi chu chu a boi pi wa hi le lampi a jema hi in hi cha chu ka hung o dena phat ka hin su mang den hi ti tai he chun satya jong chu alung the jing tan athilong ki hal namun chu adel phei ki tai police ho chun tara ta sa a hal ho chu achom khom le win forensic test dingin akoi tawi he chun police hon sniffer dog ana sa wa hi le ui cha ching ta hi je chun police ho chu apui phein thilong kila na ven chan chu apui hlungin ven chu hapati chan a hap tai police hon ven chu a khol wa hi le anei te aga do wa hi le a driver pa nu chun ke ho a he atin kona tol ham ati wa hi le ka chapa na tol he atin a chapa chu a hol ta win hi a tol pa he agama god wangun ama jong aki khaili tai aji chu ama hin mo na be mel het lo ven sunga ki da la police a boina atu ding hi nom lo wa hi in hi chi a hi ama le ama hi aki that na hi tai satya in jong ave in alung chang a phuzap jap jing in hi hi chun mel het lo number ki hello khanin satya hin kolin he chi driver pa thi a kona hi case close a hi tai ni sunga hin ne hin kho itium ham ken jong ka he chule tara iti thi ham ti ho thu hi na hin khol ka he na hi a hile nang jong na ki khai li ding he ti pi tai hi chini chun city langa ahung ki le ki tai driver po ina police inspector khat ache in anu ko ma chun zana chu ipithil so mong ham ki chen ta in nei se pi in ati in hi le nupi nu jong chun athu zo se im lu helin se pi ta na hi achapan athi masanga passenger nga hin po in lamka a bus a ato do sa tawin hi chi ho chun a hin po hi ding hi chi bag hi atin hi chun police station a ven sunga to passenger nga ho detail zo si chu ala do win abonin ako tawin aban banin aki ho pi tawin hi a chai na penin satya jong a hin ko un hi abana satya jong chu aloi police pangpa chun a hin kolin ina hungloin thil khat ka sei pi nom o me ati in satya in jong adel pheya hi le lampika chun lorry truck len ta khanin satya car chu ta ding ago in satya chu tha ding ago hin la satya chu azam do in aloi pa ko ma alung tho thowin he aloi pa in aki hopi na kachapa kidnap aki bolin naloi pa satya ki ti pa hin ki thopi ki na hi le na cha hi a hinga namu loading a hi eti lekha hin thot ve chuti nga hi le he chilai mo na ko na transfer zong na kila ading he etin e saving hi ja chu transfer ka kila he tai tin lekha chu satya vet sa tai cha ko na hi satya in he do chu hi le koi ham khat hin phat zo sia ama he avet thli ji hi ti ki he do e apu pa in a zong aga che ki nin apu pa ten hin ko win a che le boina su tai apu pa in laptop ma lim avet sa in hi le lima chu tara to lup home page lim adim set jing tai satya in chi hi thuta a he poi ati wangin approve la pon hi chi ja hi ani te in zong a hen nuwa ada hla o hi tai hi chi zo hin satya zong a na in a che kinin akigel komin a hi le ama dinga hi le sit hi pan na be hi jing tai a hin kho a i macha ani ta alo hi in i macha kine pi ji dingong ani te pui hi ja hi satya hi balcony a kona chop thla a ki tha ding ati a hi helai ta chun satya chu anu in a hin kolin boipu kalunggel anum thei poi teng le ka jan mangjong a si jing jingin chule ep na bol di jong le ching thei te in
chuting le all ta in gel lang ball in thil gang chela na gela hen na ball khel chuting le na lung tup na mol solo ding hi chule hi to bang thil mi zo thlep hi na ball lo di ka he aji chu minu khanin acha chu midang sanga he thim te te he tin anu in hin til ho pha chun ahung ki gel kinin tara chung thu hi aman achamta a hol din akipi hlatai azinga tara in tv koma bek ada hla chu aga hol do in asung chu holin a hi le asunga chun ladies hostel khat chabi amu in aman jong hilang ladies hostel lang chu azun pai tai hostela chu warden sister khat akimu pin tara chung thu chu ado a he le sister nuang chun watchman akowin ano do sa pai ta ne he chun satya jong chun adi thelo pha na chun security guard pu inzo chu direct in agadel lutan aga ki ho pi tai security pu hin tara chung chang thu het se pi tai ni khat het man lo ka in mi phalo hon tara roma ahung lut win in sunga chun aki mai mai win ima khat a hol honin he watchman pu hin agamat go na hi a hele atol do thon tai he achun warden sister nu koma police ko hite ati a hele sister nu num pui chule tara hi naw chaga hi in ama hin guardiana ane he father vincent he a hi wangin father vincent aga hol le accident in athitai azawa chun dn kiti college chairman pu to akki muto in college student ho chun tara a hol je chun alung hangun awodi di jeng jiwin a hi akina api tawin tara thu ipidinga na hung do ham atiwin he chun dn hung wa lon in satya jo ki pui do tai satya in jong dn koma tara thu hung do in koi hi jong le tara thu hi idia aseinum lo ham ati a hi le dn in jong tara hi nu mei hang san ta hi chule khat ve le phone switch off bola gamla camping dinga jong achanga che ji hi ati pi tai ahin la ni izat masang hama he tara best friend sophia athin sophia thi zowa kona he sophia bf pa hen tara he themo achane chule father vincent jong athip mo sa in hite ni hi avet da hi aji chu father vincent hi numeya ki chim a hi atile tara to anakilung no mo hon hi he chu father vincent in sophia chu akibina akwa atha hi eti a het hi zia sophia bf pa hi broken hi chuzowin father vincent chung thu hechi dingin satya jong hospital a chen hinla ho thei bi thei jong a hipon athilong keuse bo kimutan hi ato hompi father khat koma tara chung chang thu cha dong tai hechun father pu jong chun tara thu hi ka sei lo ding he tara he koi ham jong ka he poi atitan hi din to aga kimuto kinin din chun in luita khana satya chu apoi tai aji chu athi masanga tara hi chilai muna hi ahung hi ji ale kapui ne hi ati hichi in hin kadhir sophia boyfriend pa chu a umji ai hi kadhirin satya chu amule father vincent to ki jok hi 18 aging mojing na lain aji chu kadhir hin a het da na hi father vincent hin agf sophia chu atha hi sophia suicide ti a het wang wa hi athi masang je ma chu kadhir to khoma hin father vincent hin kovin achi a chu mai thlai sela che do hin ipidinga ama le ma ki suicide ki that ding ham tiang alung na he chule tara hin sophia ki tha chung changjong hi witness akipo mangja kalung hang a he etin satya jong chu avogo jinge heche hin kadhir to aloi hon satya to din chu avoli go win hinla ahung jam do na hone ahon na in kadhir thu sei da na chu document achai do ti chu agel do in kadhir in jong a khol le in akar sung ho cha avet le document folder khatara in achi masanga achai chu agamu do tai chu in document le drive ho ave in ama jong kadhir kom achi ki tai kadhir in satya chu akidel pi a avo li go na hi le satya in jong khunga in lang he che file hi ga ave ta di in che file hi he tara koma che hi hoite in ve in tin avet sa tai kadhir le loi ho jong chun file chu ave win danglam asa hle tawi azowin father vincent khela father aki hopi pa koma chun achi in father tara chung thu hin het hi in sein father vincent ji a church chule nang ho kasu min set go naw lampi ima cha po ye ke hon athu ka het go no hin ken jong hai ta athu ka het chit no ma he ti pe ne father vincent accident ni a chu tara he amang hin I dinga missing complaint jong na bol lo ham atin ado le thu hin sei pi tai ni iza masang ham ma chun ho in ka kai lai ta win tara and father vincent hin kol jengin hichini a chu bishop pu ahunga hin church a he
Father Vincent hi abuse in ho in kai ke chai chaya Father Vincent hi scooter ra ki tol do a hechini a chu lampia accident hi church min se khan te kati jewa athu hi ka sei po lo hi ati in to in medical college a Sophia suicide hi hechi bo chu hi ka het khol jong ka khol nom pon i macha jong ka he thim lo ja ala ka don lo hetai ati azinga Father Vincent scooter accident namuna chun Satya agachi in aga holin chimun hin thil khat amu in zan lama a flat na ahung kile kit na in parking lot na mel he lo khan in Satya chu athat go in hi hechilai ta chun security ho ahung phan win mi that go pa chu bai nga jam mang tai aji chu tara bag a ho a chu phone amu lo ja a thilong ko ma jong phone a pon hi in drainage seat ji chu phone hin ti ati in Satya in jong aga khul tai hechun phone hal amu in motherboard a seat lo lai je chun Satya in jong phone a kon chun file recover a bolin ama de dan taba in investigation akipat theitai azon langa college chairman dian ko ma jong achi in data izat ham akithum da in kakipa sir heche thusim hi a full stop ka bol theding a hi atitai kipa thu asin chule keji amon be van driver jong athi in chule tara phona konin athat pa jong ka hetai ati pin nangin jong ne ve diham sar ti a hele den chun Satya lol chamcha to hin suto in hichi a Satya in kadir te ho to akidel na a chun dienin akibu akhuna wristwatch chu amu in hichi tabang watch hi Satya in computer a tara phona ko na chu amu hi sir ke ko ma Sophia phone jong tapoi ati in den chu akidel pi tai hichi thusim hi hi le den hin Sophia hi rap abola atha hin police ko ma suicide case dinga asim sa hi wanga tara in Sophia hi agol ngai ta hi ja postmortem result avet le murder hi in hechi ja hi tara chu den ko ma chi in agagi tan he chule report ta hi police ko ma ka gapi eding hi eti pin heji hi den hin mi agoya tara atha sa got hi in athat khapowin Satya kar sunga chun ahung ki sel kha in hechun Father Vincent accident jong chu asim thu hin Father Vincent phone chu amana tara jong chu na het kina aki ho pi tara jong aga tha kit dan hi denen apartment a ahung masanga acid ma amana CCTV hard drive ho jong chu a hal sit hi tara aga tha Satya in hin khol lo ne dia chu hiti a hi tara to alup khomsa alim jong ala na lai hi chule Satya hi bank employee hi ja chu blackmail jong bolding sting la sum thum ding ati na lai hi Satya in a khol danin tara le Sophia keu hilowa amani banga hi student tamta jong atha ji ho hi orphan ngen hi jivin atha zo ting le atha ho sit chu akizo a medical college a chu mi hau hon acha teu sit a cho pi jiwa a hin kaisa jiwa hi hechi racket hi den changse he pon CMA kona MP MLA ti ho jong involve so ke wa hi azon in Satya in kadir le student dang ho chu nanup numu lo tawin student power koiman a het lo hi le vet sawin ati in ada hla in he case chungchanga evidence amu ho si chu police officer pu khotna api in hinla amin jong aseipon ama jong achi do tai hichan hin athusim ki chai tai na comments ungei ta hole na ngai lut nau zein ka ki pa na sim zo lo ka hin phonge ka video hom ki ting le ki muto ki taute hichika adinga chun na bonun mangpha